Kardom, kadokave Malong News 24x7 kelang arat do-an atum aphan sitame neli Hamren apherangke nelimen Rostom Ingti, nanglitum aphan ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahirjume mate akardom pipajir iklo, kardom. To tangte pini abangke Hamren Havar Amei pen kapetirpi pon ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Hamren Habe Dengja Pathu Aklam alongsi bipon iklo. Non neli karjap lake kechengsi donri iklo, lahelo, kechengsi adonri iklo. Non neli karjap pon lake kechengsi adonri pen neli nanglitum aphan kadokave kecheng pen kejut an pini abangke kecheng arni iklo. Lasi neli ladak donri pen chenglok, neli kulat pen chenglok, hadak kejor kelang adim pen chenglok sitame reception committee kadokave asel ahem along sitame neli kahumri damji aphan bor-i ponpo. Lasi kadokave sitame Malong News 24x7 kelang arat do-an atum aphan kecheng pen kejut nangkelangdunji aphan. Non puthot arju pon sinang lake reception committee asai hem alongsi neli non do iklo. Tangte arlo an. Kalang. Tangte pini prekjak mate chuning pen ason prekjak mate chelar ason doma avema lake, non neli reception committee asai hem alongsi do iklo. La, pini ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, pini chuning pen kacheprekjak ason do ikma? Pining abangke lalo, 31 ingdeng Havar, Hamren Havar la Riso Nimso Rong Aje kacheprek abang lalo, bangphutin unit pen kevang atum sitame muhet jong ilitum lama kangkung along sa thekponlo, methang apindeng asumpot abang alanglitum aphrang pen te nonsi kachingri ke-onglo, lapen dak alanglitum chonglo, kemukha tame chevanlo, lapen banjar kekanji along alanglitum kachepatiri ahormu anta banjar tame kachisik lason thekponlo, lapen kaprek aphrang aphrang pen te pining abang ason kacheprek dolo, unit atum participant pen danglo, discipline, methang jutang jubat pen kacherap kacheto dak reception committee along pen chenglok asel committee atum an tame methang jutang jubat lo pusi matha rinti pen kacherap kacheto lapen dak participate ta pining si aphan ong. Non abangke neli karjap labangke volunteers asai hem alongsi neli do iklo. Lasi kecheng pen kejut alanglitum si kelang chari dun nangji alang adeng lo, lasi alanglitum pen lamthe isi kajui pon aphansi neli bor-i ponpo. Pini ke kecheng iklo, lasi kopine prekjak ason do ikma, chuning pen pining kacheprek pini nangli pen kethek amlong do ikma? Aphrangsi akero pilo Malong News bitung lapen Malong News kelang kangpu angpidan aphan. Lasi akacheprek pu abangke non masi dak jitu kedam boi abangke reception do boi lang. Terang atum vangbomlang, lapen kevang non tovar ebeng anang ke medelang vangbomlang, lasi non akacheprek abangke lapuson lo, chuning pen abang pining abang jaimek abangke apor ateng pen chingli same chuning pen abang pining prapchet asonsi itum thekponlo. Lasi kacheprek abangke non mat ketheklong ke lahelo. Tangte la kelang chari dunji aphan arpu abangke nanglitum ahin pen bang an aphai si dak do poring? Nelitum non mat ladak volunteers bang 56 dolo, including sub committee pute bang 50 abat doji. Lasi isi kachiningri dun kangtung abang lapulo, lapen kachiningri dunji lapulo. Jutang kachinghon akorte ingjir bangphu bangphi an setame labangso jutang kachepate along nangkelang dunji pu kachesik atum ladak kevang pen nanglitum kecho kejun chithik rai pen kangri kangkrang pen vangvere ladak ingsamjin pen kelang dunji aphansi chiningrilo lapen abangphutin le vang setame ladak abangke komane aphan ajutang pu abangke matha thedetlo. Nangli methang ajutang, mena mena ajutang lo pule chematha pen ladak ingsamjin pen kechunji aphan le abangphutin setame vang pen bor-i ponlonang. Choro lo. Non ne karjap, neli karjap lake kulat athengno si do-iklo, lapen ladak abangke kecho kejun ason amung si kejor pon-iklo. Ante dak abangke komane lo ha. Ladak ke komat kulat ne? Dak ke? Ya. Rongphar. Ladak ko kopi asong si longpo? Dak fried rice longji, everything ta longji dak. Ya. Kecho kecho na song. Kecheng, on ason, on item, on mane dak long. Tangte pini ingdeng 51 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kopine kaprek dia ason nangli theklong do-ik ma? Ason theklonglo. Mane ason ma aningkan nang chuning pen pining. Pining si. Prekchet ason. Prekchet lo. Chelang prekchet. Nangli men pi ne? Men. Non abang ke kecho kejun akulat apotsi, kecho kejun atum sitame do-iklo. Ante nanglitum kecho kejun ason dak mesen pen longpon ma? Lalo, mesen sen. Abang ta longpon. Chomesen. Oh, chomesen, chomesen. Apian. Nangli men pi ne? Tangte la pining ingdeng 50 Havar Karbi Riso Nimso, ingdeng 51 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon chuning pen pining kopine kaprek dia ason nangli theklong do-ik ma? Mane aningkan abang pen mane pining asapso prekchet ason. Prekchet ason. Choroi ga. Non neli karjap lake Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 katalon lake ilitum Karbi akhei pindeng sumpot, mane do nangji pu labangso KCS Havar Amei pen kapatir pipon, la apotsi non abang ke pindeng sumpot kejor akulat alongsi neli do-iklo. Lasi pindeng sumpot kejor akulat ahemphu atum pen le siti setan padopon si na. Ado an. Dak abang ke komat akulat ne ahemphu? Self help group pen. Self help group pen. Rongmili self help group. Rongmili self help group. Ladak kopipi asonsi longpon-ikji? Ladak pe honki, pini, pekok, jarok, matla lahui longji. Kenangsot ahormu Karbi pindeng sumpot an long-etji. Long-etji. Tangte anam ko-an si kejorpon-ikji? Anam ke lake ahormu aling lo. Hala honki ason abang ke ador so chepko. Tangte nanglitum non abang dak pathu apran mate katalon along klam alongsi do-iklo. Lapen non abang ke lapu abang ke Rongpharpi Rongbe Akhangra. Lahelo, Rongpharpi Rongbe Akhangra iklo. Lapen non abang arlo lut-ik thu ne. Non abang ke kulat kebi atum lapen kadokave kethe keding atum pen le chihu chiput ajai mek le pangcheng ponsi nangte de ha. Kechini arju porik lang de ha. Non abang neli kedo lake kulat alongsi do-iklo. Tangte neli arju porik pon, konat pensi ba kide? Neli dak Hamren Ambina. Hamren Ambina. Kopi asonsi pon? Ason ke jo lahai, chips kadokave lahai, chocolate kadokave pen chow pu, fast food item pu doji. Nangli men abang si ne? Neli men ke Mohon Sing Pathak. Non amat koson kulat kebi kopine kasik kanglang pon do-ik ma? Ave non ma ke. Kala, tiga de. Okay. Mesen tangte nangli isi arju pon thulang nangli, pining ingdeng 51 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kopine prekjak ason nangli theklong ma? Oh, pining abang ke lalo, dukan kekim pine be hadi, langme-o dak platform ha. Dak doha pule dak isi platform dak. Ai, di langme lo. Dak puta, pining asap langme buchat, pining ente biar ha. Pining ente pining si asap so prekjak. Choro-ik lang. To non abang ke neli along, non abang ke ladak abang ke kepathu ahin adim alongsi do-iklo, lapu abang ke kulat ahemphu iklo, lasi ladak kopi athela si bipon ne? Ladak ring doji, lapen ball kevar doji, lapen ke hala candle kekai lahai doji, ke buar beng pen kejor, ke Hala poisa pak lapu kevar lahai doji, ason son akathu ahormu doji. Nat arong pensi nangji kori. Ne Hamren pen mat, netum rong binong ke pangjak re ya, seta bihek ta, Hamren si dokok amat, Hamren lam pensi nang ke kira. Te la non ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso, ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kopine prekjak ason nangli theklong do? Lalo, prekjak ason pulote nonke itum ta, chihung olo monit ta dopik anlo pining ke Hamren apirthe a-festival ta langmepik an ingdeng 31 anlo pining ke pleng. Lasi anuttin Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje do-an a-Karbi solang do rat ta chepopet pen chingri nangji lapen kadokave ta, dun pen alir aman pidun nangji aphansi neli ahin pen ta, ahirjume pajirlo. Nangli men pine? Neli men Rajesh Terang. Rajesh Terang. Choro lo ante de.